Bumbo blast, my brother. Look at me, come on. I know. Seh dem love pretend. That's why mi drive with mi car tint up. No, mi nuh trust dem. Nuh want no par, mi nuh want link up. Fake friend. Bumbo, watch out, watch out, watch out. Yo, look. Man a shoot, man a shoot mi. Yo, look pon dat picture, dog. Yo, seh a bad man picture, dog. Bumbo blast, my brother. Look at me, come on. Look at me, come on. Cut, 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 cut. Put up those phone. Put up those phone. Hold on, hold on, hold on, sir. Sir, hold on, hold on. Get a call. Last man fi shoot. Yeah, hold on. Yo, they are class. Man. Yo, cut that. Why are you so ugly? I'm gonna pretend like that don't happen. You bulla head one. Put up that phone. Instantly. So mi have one more fi shoot. I don't care. I could have million man fi shoot. Man. Yo, listen. Yo, Black and Shine, Black and Shine, listen to what I have to say. Shut up. Your mouth smelling like it stink. Bruh. All right. Apparently, my name is Mr. Pumpkin Belly. I'm here to take over from Black and Shine. I heard you have a small accident. But so, hold on, hold on. We never know if yuh turn teacher last time. We check a light. Yuh thief, yuh know. Light mi a thief. All right, don't worry about that. We get about that. Man. Some man a box, you know. All right, listen up about that. We a go see who a go box who today. But today mi carry weapon. So no boxing a going on. We go see, we go see. So where's the ugly one called Cripple? Huh? You know, him nuh know though. Oh, so him a bad man. Oh, all right. Man, stay there with him, man, take man dem. Easy with that. Man. Stop right there. Why are you coming so late to school? Because a mi a di owner boss myself. You owner boss yourself. Turn around right there. Where do you get that young bag from? Bye, bye. Shut up, don't talk to me about stick. Go over there. Go over there. Apparently you don't know. Apparently you don't know where your mouth smell. Oh, my mouth smell? Yeah. Apparently you don't know the definition of stink. And your mouth smell like shit. Man. Stink is your mouth. Fresh with a me. Shut up! Shut up! I am the teacher here. I mean, man. Yeah. You never hear about me? I mean, your pumpkin belly. Boy, and if I want to, choke off the face. Like I want you. I ain't got my against, sir. Yo, man, look you know, look you know. As a matter of fact, put on the spoon. Step in your face. And you come here. Sir, we're not here to talk and murmur. We are here to do a small school challenge. Come to me, boy. Stop the noise before I get violent in here. We're not here to cuss and murmur. We are here for a small school challenge quest. I can't even count the word myself. All right. We have to do a little bit of mathematics, social study. Me, me, right, right, man. Me. Yeah, man, dem, man, dem, man, dem, man, dem, man, dem, me, right, yeah. Man, dem on top. And mi a get in office. Yeah, man, dem on top nice, 'cause my book on the computer. I want to know you. Bruh. At least mi get negative 1, you get negative 5. That's true. Silence in now. All right. How much parish in Jamaica? Five, five. Man. Hold on, hold on. Like six. Jesus Christ. No, a four, a four, a four. Let me tell you. Yeah. Incorrect. 45 parish in Trinidad. Correct, Mr. Cripple. Correct. Stretch out. Stretch out. Dunce boy. You stretch out your hand now. He's a dunce boy. Tell your mother don't come back to school tomorrow. Don't come back. It's a disgrace. The man lying a fool him. I lying a cripple. Take, take. Go ahead, man. Yes, boss. All right now, the next question. All right. This question now, you know. Anybody get this question, getting a soap to bed this evening. All right. I know mi, I'm green, sir. All right, I'm gonna ask a question. How much seas are in Trelawny? How much what? Seas are in Trelawny. Seas are seas. Seas. Chicken season, sir. Jesus Christ almighty. Five seas. Five seas. Yes, sir. Oh, man. Hold on, hold on, hold on, let me count, let me count it. Most likely, sir. One. Yes, three. Three seas. Wrong. All right, mi nah come back. Wrong, wrong. Teach the class. Unu teach the class. Man. All right. Dunce. My time to teach now.